Capítulo 2. La doble naturaleza de la conciencia. Un concepto claro de la naturaleza dual de la conciencia del hombre debe ser la base de toda verdadera oración. La conciencia incluye una parte subconsciente y otra consciente. La parte infinitamente mayor de la conciencia se encuentra por debajo de la esfera de la conciencia objetiva. El subconsciente es parte más importante de la conciencia. Es la causa de la acción voluntaria. El subconsciente es lo que el hombre es. Lo consciente es lo que un hombre conoce. Yo y mi padre somos uno, pero mi padre es mayor que yo. El consciente y el subconsciente son uno, pero el subconsciente es mayor que el consciente. Yo por mí mismo no puedo hacer nada. El Padre dentro de mí, Él hace el trabajo. Yo, la conciencia objetiva, por mí mismo no puedo hacer nada. El Padre, el subconsciente, Él hace la obra. El subconsciente es aquello en lo que todo se conoce, en lo que todo es posible, a lo que todo va, de lo que todo viene, que pertenece a todos y a lo que todos tienen acceso. Aquello de lo que somos conscientes se construye a partir de aquello de lo que no somos conscientes. No solo nuestras suposiciones subconscientes influyen en nuestro comportamiento, sino que también configuran el modelo de nuestra existencia objetiva. Solo ellos tienen el poder de decir, hagamos al hombre, manifestaciones objetivas, a nuestra imagen y semejanza. Toda la creación está dormida en las profundidades del hombre y es despertada a la existencia objetiva por sus suposiciones subconscientes. Dentro de ese vacío que llamamos sueño hay una conciencia en vigilia insomne. Y mientras el cuerpo duerme, este ser insomne libera del tesoro de la eternidad las suposiciones subconscientes del hombre. La oración es la llave que abre el almacén infinito. Probadme ahora en esto, dice el Señor de los ejércitos. Si no, os abriré las ventanas de los cielos y derramaré sobre vosotros una bendición que no habrá sitio suficiente para recibirla. La oración modifica o cambia completamente nuestras suposiciones subconscientes, y un cambio de suposición es un cambio de expresión. La mente consciente razona inductivamente a partir de la observación, la experiencia y la educación. Por tanto, le resulta difícil creer lo que niegan los 5 sentidos y la razón inductiva. El subconsciente razona deductivamente y nunca se preocupa por la verdad o falsedad de la premisa, sino que procede partiendo de la suposición de que la premisa es correcta y objetiva los resultados, que son coherentes con esa premisa. Esta distinción debe ser vista claramente por todos los que quieran dominar el arte de orar. No se puede obtener una verdadera comprensión de la ciencia de la oración hasta que no se comprendan las leyes que rigen la naturaleza dual de la conciencia y se comprenda la importancia del subconsciente. La oración, el arte de creer lo que niegan los sentidos, tras casi por completo con el subconsciente. Mediante la oración, el subconsciente es sugestionado para que acepte el deseo cumplido, y el razonamiento deductivo, lógico, lo despliega hasta su fin legítimo. Mucho mayor es el que está en vosotros que el que está en el mundo. La mente subjetiva es la conciencia difusa que anima el mundo. Es el espíritu que da vida. En toda sustancia hay un alma única, la mente subjetiva. A través de toda la creación corre esta mente subjetiva ininterrumpida. El pensamiento y el sentimiento, fundidos en creencias, le imprimen modificaciones, le encargan una misión que ejecuta fielmente. La mente consciente origina premisas. La mente subjetiva las despliega
hasta sus fines lógicos. Si la mente subjetiva no tuviera tan limitado su poder de iniciativa para razonar, el hombre objetivo no podría ser considerado responsable de sus acciones en el mundo. El hombre transmite ideas al subconsciente a través de sus sentimientos. El subconsciente transmite ideas de mente a mente a través de la telepatía. Tus convicciones no expresadas sobre los demás se les transmiten sin su conocimiento consciente ni su consentimiento. Y si las aceptan subconscientemente, influirán en su comportamiento. Las únicas ideas que rechazan inconscientemente son las ideas que tú tienes de ellos y que no podrían desear que fueran ciertas para nadie. Todo lo que podrían desear para los demás puede creerse de ellos. Y por la ley de la creencia que rige el razonamiento subjetivo, se ven obligados a aceptar subjetivamente y por tanto a expresar objetivamente en consecuencia. La mente subjetiva está totalmente controlada por la sugestión. Las ideas se sugieren mejor cuando la mente objetiva es prácticamente subjetiva, es decir, cuando los sentidos objetivos están disminuidos o en suspenso. Este estado parcialmente subjetivo puede describirse mejor como una ensoñación controlada, en la que la mente está pasiva pero es capaz de funcionar con absorción. Se trata de una concentración de la atención. No debe haber ningún conflicto entre tu mente cuando estés rezando. Pasa de lo que es a lo que debería ser. Asume el estado de ánimo del deseo cumplido y por la ley universal de la reversibilidad realizarás tu deseo.